Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohing cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 28 tarík, 12 mac, 2025. Yián tó asé ekkán war news buli hoiyóre channel or mazé Telegram ot hóbor uçíye. Toi lekédde aijja 28 tarík, 12 mac, 2025. Beci de asé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolor abas, endilla cóñça cóñça hátiyar ókkolor abas. Boli bazar ziyán niki asé Mondo eriyar mazé, toi zaga yíanor mazé, boli bazaror mazé abas ókkol beci sáf gorí fúna aiyér. Dhoóñr dhoóñr endilla de asé cóñça cóñça hátiyar ókkolor abas. Toi aró lekédde ki hon gurúp loi né hon parti loi de asé mukabela ibá soledde, larái soledde, aijjó de asé clearly de asé ítara detail report no fa. Toi muúntu de asé hóbor faiyé de óite gile detail report onorare de asé zanaibó, hoiyóre lamba gorí lekké niya. Bad baki onorá yó hóbor soóna, boli bazaror mazé beci hótara gulir abas aiyér buli hoór. Toi hóbor gán óilde banoti hóbor. Añí onorare de asé zeddúr fari eddúr buzáibolla kucíc goríyum, banoti de náki sóiyi. Te ar hóbor gán leikké de óilde Mogor midiyaye. Zibá Mog bagi asé, Mog bagir zun midiya ókkol asé ítarattú, 13-14 midiya asé. Toi inor torfóttu leikké, namman lofálaiyé hon midiyattú leikké de yían. Toi yían de asé, ítara dhoilla bodhoilla zagar mazé Mog koum ókkol tuler. Toi yíanor mazé zodi añára komanor mazé lekí di zani de óite gile faida asé. Ar noóite yían loiyóre honó, incáallah, honó kessú Ruáingga koumoré gorí faribó de yíano noó. Kiyá? Fura duniyaye zane. Ar Bormar mazé Borma koum zibá niki asé, Bormar militari hókumot ar Borma koum zun asé, asóle zun Mog koum asé, úniyo zane. 1942, 1942 or mazé Ruáingga haçahaçi. Kessú maincé hoó de Mog haçahaçi. Noó, asóle Ruáingga haçahaçi. Ziín niki zaga inor mazé manúic accíl, ítarattú onorá histori ókkol fusár loile buzí cúndor gorí zaniba. Endilla duniyar mani hár ekkán decór historir kitab asé de Briticor mazé, inor mazé yó leká asé, endilla duniyar mazé aró bout zaga ókkolor mazé asé, leká asé. 1942 mazé de asé Ruáingga koumoré Mog koume Britice dil de hátiyar, iín loiyóre de asé endilla gorí kotole am goijjé de, endilla gorí genocide goijjé de yían fura duniyaye zane, Bormar, Borma koume zane. Te endilla kessúkun, kessú hotodin age, tokriban bosór hañsarai falla, zibá militari hókumotor hotá hoibor ejazot asé de, zibá Zomin Thung asé, íte de asé MRTV mazé live aiyóre de asé interview sáte duniyar muúntu elan gorí hoiyé de ki, 1942 or mazé Briticor kessú hátiyar baki accíl de, iín loiyóre de asé Ruáingga koum, íte to Ruáingga nohór, Bangali koum hoór diriya. Únore de asé endilla gorí ere zulum gorí, endilla gorí kotole am goijjé de, endilla gorí maijjé de. Insane de asé, insanore endilla zulum duniyar mazé honó historir mazé no goré, endilla Mog koum hoó de íbaye Ruáingga koumoré de asé endilla gorí maijjé de yían sobut hone diyé, Zomin Thunge video sáte dille kessúdin age onorá fúinno. Te endilla muúntu de asé dhoilla bodhoilla mamala ókkol Mog bagilla uçí aiyér, duniyar mazé hár zagattú Mog koumoré sép felar, endilla obosta zettó óiye. Toi Mogor midiya ókkole ar ki goríbo? Propaganda hísafe fitna fosad, Ruáingga koumor de asóle zí Mog koum asé, inor bútore de asé abar fitna gorí faribólla buli, gorai faribólla buli tará kucíc gorédde eriya. Óiya noiya nam ókkol di, óiya noiya farar nam ókkol di, baade endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkolor nam óiya noiya di, honókkan sobut sára. Mein hotá óilde ki leikké de ítara? Añárar Ruáingga koume Mog koumoré maijjé hoddúa. Ítarar fara ókkol furai dibar e falan de asé. Iín mani ziín añáráre goijjé, iín añára asé Ruáinggaye goijjé buli hoiyóre banoti hóbor leikké de. Te endilla añára eddur lamba gorí, beci lamba gorí leikké, histori mani maincé fori saá mane buzí fare mane. Toi banoti diyan beggúne buzí faribó, ziíne asé historire zane. Ruáingga koumoré Mog koume haitté diyan beggúne zane. Tension gorá no foribó, incáallah. Te endilla aró só, Mog koumor de asé sobut banai diyé de diyan foto diyé. Hóbor yíanor mazé. Toi uottú ziyán niki hátiyar dóijje de foto asé, gonzi gaat diya, yían de asé 71or mazé Bangladecór mazé sádin goijjíl de Bangladeci báiyaindor etiyaror fotó, ítarar decór fotó. Toi yían dase Rohingya fiçor uore tuli dilo. Toi duniyai ar loibo né? Toi fotó yían dase éilla aró oinno oinno dec ókkolor asé. Kintu Bormar noó fotó yían. Yíano banoti. Ar dusára nombor mazé zibá uggúa ful, añára Rohingya hotár mazé ful zibá asé, budda hoilé hoó, ful hoilé hoó. Toi báñga sura mikká muúntu manúic uggúa loi tíyaiya dehó diya. Toi hóbor yían leikké de 1942 mazé, mane añára Musolman ókkole, Rohingya ókkole dase Mogore zulum goijjíl buli hoiyé no. Kintu fotó yían hottiyaror 1943, 1944. Toi Meyu tunnel. Meyut dase zibá biris asé, giya ful asé, íba ariya dubba hoó de na, íba ariya. Buijjó né? Toi intu ekkán loi, untu ekkán loi banoti goríyore, tuli diyore, mani Rohingya ókkolor hátiyar dóijja, Rohingya ókkolor maijjé yían, mani buzaito saádde eriya, misá hóbor. Toi Mog koume yían hoitó saidde onoráre, añáráre honókkan ducmoni, honókkan dase zulum no goré de baki yó nai, e foijjonto gorá to asé. Toi endilla zagar mazé Mog koume eto dóilla goríyore añáráre zulum goijjé, 1942 óite 1942 óite dóri e foijjonto gorár mazé lagatar asé. Ehóno endilla zulum gorédde ki Rohingya koum dase Arkanot zuún uggúa duwa baki asé, cótkara 50% baki asé diya. Uúno dase dáibolla mojbur ói zagói de, hóufor mazé, dhoror mazé raké de endilla obosta gorí Mog bagi raikké. Te eén thaimor mazé uddúa, yián tukka nai, onoráre dase Facebookor ki di, screenshot mari fotó di. Toi onorá zine buzó, onorá dekíle siníba. Toi zibá niki Facebookor screenshot mari ekkán leká diyé, yían dase leikké de hone, zibá Butidongot dase MP Aung Than Swe zibá niki asé, íte leikké de post. Mane Arkanor cánti baittá hotá. ARSA duara Mog koume dase beci ferecanir mazé asé, farailla ókkol mari éilla hoi lamba gorí leikké de eriya. Gorédde hone Mog bagiye. Dedde har uore, ARSAr fiçor uore, yátoba Rohingya fiçor uore endilla eriya. Te endilla ekkán hóborore, zibá onoráre screenshot mari ziyán ekkán fotó di, yíanor mazé zibá uottú Aung Myo Zaw buli hoiyóre leká asé, main hotá óiye de yían cúndor gorí fúniyo. Aung Myo Zaw zibá niki asé, íba óiye de honnúa, Rohingya zubanor mazé zibá niki hóbor hoó, aññí Ansari buli hoi zibá eggúa natta fua asé yá, midiling baade, añárar decór mazé natta fuain hoó de hoilla sinó. Te endilla eggúa zibá natta fua Ansari buli hoiyóre Rohingyar hóbor hoó de asé yá, ítar nam, Borma nam ki diyé de, Aung Myo Zaw. Hás gorí añára Rohingya zin niki Bormis foijjé de asé, ítarattú beci moza lage, beci azzu lage, beci gom lage. Bormis añára yó foijjí, onorá yó foijjó, endilla añárar ustad ókkol hókumotor dase mastor accíl de, endilla mastor uddúa beca beci dekkí, añáráre yó añára dekkí, añárar muúntu zuún niki generation guzori giyé de, ítarare yó dekkí. Aksoriyot Rohingya ókkole Mogor nam de de yíanore fosón no goré, no de. Añáráre zeto beci mojbur goijjé, añára becittú beci kitabor mazé lekkílam de. Ódode ódode namor mazé Musolman nam diyé. Endilla añárar ustad ókkole yó ódode Musolman nam diyé. Te ere kessú kessú Rohingyattú Mogor nam dile, Borma nam dile beci moza lage. Duniyair mazé eto dóilla dec asé, eto dóilla kafer asé. Ítarar decór mazé ziín niki Musolman asé, ítara to honó zagar mazé kafer, ze decór mazé táke, ze kaferor decót táke, ede kaferor decór nam to honikka diyé de añára no dekílam. Endilla Bormar mazé onorár dóilla, añára onorár dóilla beca beci fonná foijjé de asé Bormis. Te ítara eto no de. Onorá duniyair muúntu aibór fúañti, yátoba Facebookot nam diya forok, yátoba ze honó ekkán zagar mazé nam hoó forok, Borma nam. Beci moza lage de niki. Háir zouk. Gairot tá fore diri asóle. Toi ze honó surote no di fare. Toi abar hotá hoibór main moksud óiye de, zibá niki Aung Myo Zaw buli hoiyóre nam dekóra Facebookor screenshot yíanor mazé, ibá honnúa natta fua zibá niki asé, Ansari buli hoi hóbor hoó de itiya. Toi ítattú hotá honnán gom laiggé de. Mondo Busidongor mazé, ehónor thaimor mazé fura Rohingyare hoiddé. Mog bagiye ze zulum ín goré Rohingya koumor uore. Endilla ar oinno oinno de asé, Tairansa ókkol ziín asé. Mog koum baade, Mog Tairansa baade eriya. Únore yó hoilla zulum gorédde onorá beggúne zano. Sobut fottoror sáte. Eén thaimor mazé uddúa e Ansari natta fua zibá niki asé, añárar decór mazé tole bicá diyóre nase de ín eriya, natta fuain hoó de onorá kessú fuain de no siníba. Endilla natta fua zibá Ansari asé, Omiuzo buli hoi Bormis nam diyé. Íte de asé Ruáingar fiçor uore tulí diyé de ekkán hóbor, Busidongor MP, de asé Mog bagir MP hoilé hoó, Mogor MP hoilé hoó, Ontón Cue zibá niki asé, íte ekkán hóraf hóbor, propaganda hóbor de asé, golot hóbor leikké de yíanoré, Ansarittú de asé Facebookor mazé share goríyoré, ítar profailor mazé kiyólla raká foijjé? Faida gán ki, gunári gán ki? Toi endilla endilla zodi Ruáinga bútore zodi táile, toi ematta maincé ki hoibó? Añára onora ki hoiyúm, oinno decítta maincé ki hoibó? Ruáinga koumoré mein zulum, zalem zulum gorédde íba óilde honnúa? Mog koum edde Mog bagi. Beci hom asóli Mog. Beggún Mog bagi. Toi iíne de asé añáráre endilla zulum gorér. Te endilla onora aró beca beci dekór zaga bozagar. Mog koumoré de asé saport gorédde. Endilla gorur dhaktor asé, kuñuror dhaktor asé, cúoror dhaktor asé. Toi Ruáinga koumor de asé hók, musolmane loi no faillé kaferor áta loi zar hoódde. Kafer mujahed tuille hoiyóre de asé, córom no lage asóle duniyair mazé musolman kuwalaite endilla hotá hoódde unottú musolman hoite córom udda no lage hoón lage. Hár mor bái en dua goijjó né. Toi añára Ruáingar hálot abar hóraf dahá zar. Endilla aziya Bangla hóboror mazé onora fottí zagar mazé dekór. Sóuwa de asé Ruáingar dhuáñ dóijje buli hoiyóre de asé hóboror mazé lekér. Toi hálot hono abar de asé zibár yar age Ruáinga koumor uore bordaror bútore ekule zibá zulum ottisari cúru óil, hono íba abar cúru óiye né. Toi beggúnottú de asé, iínoré de asé notis gorá foribó. Ziín Arkanolla ham goródde asó, Arkanolla zan doódde asó. Aziya sóuwa Ruáingar dhuáñ dóijje buli hoiyóre Bangladecór hóboror mazé agagura diyé. Onora dekór, añára yó dekír. Hétolla úñciyar ói za foribó, yián to buzá zadde fas de asé, foila sátot de asé, Ruáinga koumolla abar ulda cúru óibo de endilla mikká dahá zar fán lager, buzonor mazé endilla mikká aiyér. Toi ziín Ruáingalla ham goródde, zan doódde báiyain ókkol asó, onora beci úñciyar ói zogói, endilla mikká buzá zar. Toi dua goijjó, goloti óile maf gorí diba. Allaye hefazot gorouk. Tamam Ruáingaye de asé Ruáingar nosibore bodolibolla kucíc gorouk. Toi incálla Allaye de asé bodoli dibo. Toi onora añárattú beggúnottú kucíc gorá foredde. Toi kucíc no gorídde gile honodin nosib nizor gán nize bodoli no faijjum. Arkano honodin nizor zobin nize no faiyum. Endilla añárar zindigi añárattú foriyar háñci háñci fúrai zaibogói. Toi mouka ebbar aiyé, toi zuaró aiyé, báçaiyó aiyé. Kessú thaimor mazé zuar aiyé, beggín de asé dhufi zagói. Dól aiyé hoilé hoó, zuar aiyé hoilé hoó, báñgiyóre dúiyore loi zagói. Ar kessú thaimor mazé nuaiyé, barabor cúndor goríyore zindigi gorí fare. Toi endilla niya, toi buzíballa kucíc goró, hoitó sair din. Toi dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.